Цифрӑллӑ Чӑваш Ен республика конкурсӗн ҫӗнтерӳҫисене чысларӗҫ. Журналистсемпе блогерсен конкурсне пиллӗкмӗш хут йӗркелерӗҫ. Унта 53 ӗҫе тишкернӗ. Вӗсенчен ытларах пайӗнче республикӑра IT-специалистсене хатӗрлессине, ялсене интернетпа тивӗҫтерессине, цифра хӑрушсӑрлӑхне ӳстерессине тӗпченӗ. Хӑвӑрт тата меллӗ статья «Ӗҫ ялавӗ» хаҫатра пичетленнӗ. Ӑна Етӗрне район хаҫачӗн тӗп редакторӗ Лилия Петрова ҫырнӑ. Статьяра вӑл банк карттипе усӑ куракан ял ҫыннисем пирки тишкернӗ. Унӑн паха енӗсене уҫса панӑ. Лилия Петрова укҫа-тенкӗ ҫаврӑнӑшӗнче хальхи технологипе усӑ куракан Чӑваш Ен ятарлӑ номинацинче ҫӗнтернӗ. Калем ӑсти ытти конкурсра та хастар хутшӑнать. Кӑҫал эпӗ икӗ конкурса та хутшӑнтӑм. Цифрӑллӑ Чӑваш Ен тата тепри антитеррор темӑпа Чӑваш Ен террора хирӗҫ. Икӗ конкурсӗнче те ҫӗнтерме тиврӗ, ҫӗнтертӗм. Иккӗмӗш вырӑн йышӑнтӑм антитеррор темӑпа. Енчен те шкула террорист кӗчӗ пулсассӑн учительсен мӗн тумалла, ачасен мӗн тумалла, мӗнле ҫухалса каймалла мар вӗсен. Тӳресем Чӑваш наци телерадиокомпанин ӗҫченӗсене те палӑртрӗҫ. «Эпӗ IT суйлатӑп» номинацинче ҫӗнтерӳҫӗ ята Юлия Важенина цифра кочӗ кӑларӑмшӑн тивӗҫрӗ. Ку номинацинче иккӗмӗш вырӑна Татьяна Молоковӑна пачӗҫ. Чӑваш Ен цифра регионӗ номинацинче виҫҫӗмӗш вырӑна Екатерина Ракчеева тивӗҫрӗ. Чӑваш наци радиовӗнче вӑл ку темӑпа чылай кӑларӑм хатӗрленӗ. Кашни ҫурта интернет номинацинче вара Надежда Андреева та виҫҫӗмӗш вырӑн илчӗ. Тӑван радиора вӑл ҫивӗч интервью кӑларӑм хатӗрленӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Николай Скворцов.